Azul fell-awen, ass-agi 8 meɣres, 8 meɣres akken teẓram, d ass agraɣlan n tmeṭṭut. Nessaram i yal tameṭṭut taqbaylit di tmurt n Leqbayel, tamaziɣt di Tmazɣa, yakk tilawin n umaḍal, ass ameggaz n sett. Ilmend n wannect-agi, TQ5 ass-agi dɣa d yiwet n tnebgit ay yilin yid-neɣ d taqbaylit, yettidiren di Blida, maca iẓuran-is si Larebɛa n At Iraten, d yiwet n tmeṭṭut i yesɛan yiwen usenfar deg uḥric-agi n tadamsa igerrzen mliḥ mliḥ, tesbedd-d akkaki yiwet n akkaki d takebbanit akka s yiman-is, ay bdun ad neqqar s teglizit startup. Ihi, ukan ad nissin ugar fell-as, nruḥ nessawel-as. Tagi d Massa Lina Lamari, uma iniɣ azul fell-am a Lina. Azul, monsieur At Ali Qassi, également bonjour à tous les auditeurs qui nous observent et merci encore une fois pour l'invitation. Atan tfehmem d akken Lina, surfet-iyi, tesmenyaf i wakken ad d-temmeslay s tefransist, acku akka i t-id-tenna sfir n temzikent, tenna-k belli llan akka kra imeslayen, d ulaqra ad t-id-iniɣ s tefransist, tenna tella ayen i mu qqaren la terminologie, akka commerciale, économique, s tefransist. Ɣas ulamma nekkni teẓram di TQ5 ɣur-neɣ taqbaylit, nezmer ad tmeslay yal aḥric n tudert. Aseqsi kan amezwaru, a wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ d anta-tt Lina, neẓra d akken Lina tesbedd-d yiwet n tkebbanit umi teqqar Figma, a wi yufan ad ɣ-d-tesfehmeḍ akka ugar fell-am. Alors oui, donc, monsieur At Ali Qassi, tel que l'énoncé l'indique, et afin de mettre en évidence des éléments de réponse, je prends appui ici sur mon cursus universitaire en informatique que j'ai mené au sein de l'université Hesnaoua Mouloud Mammeri, également le cycle en mathématiques que j'ai accompli, donc qui m'a mené aujourd'hui à concevoir et à développer des logiciels et des applications à travers le langage algorithmique, dont cette application-là que j'espère apportera une contribution tangible à l'économie. Akka teslamed, Lina Lamari teɣra di tesdawit n Tizi Wezzu, tesbedd-d asenfar-agi, a wi yufan ad nẓer ugar fell-as, a wi yufan ad d-teḥku, t-id-iniɣ useqsi s tefransist, Madame Lamari, pouvez-vous nous décrire en quoi exactement consiste votre projet ? Bien sûr. Alors, il s'agit d'une plateforme digitale que j'ai élaborée, qui consiste à l'achat, donc l'acquisition des légumes et des fruits auprès des producteurs, donc auprès des paysans locaux, à des prix considérablement inférieurs à ceux du marché, qui, à travers cette plateforme-là, les consommateurs auront accès à une visibilité granulaire incluant des catégories sur l'offre, en guise d'exemple, la laitue, la pomme de terre, la courgette et bien d'autres. Et une fois que leur sélection serait effectuée, la sélection des clients, ces requêtes-là seront traitées et expédiées aux consommateurs par le biais d'un réseau de livreurs locaux qui est basé sur des proximités géographiques afin de garantir une livraison efficace. Et au-delà de simplifier les achats, l'utilité dans tout ça, monsieur At Ali Qassi, ça sera afin que le marché reprenne son équilibre et afin que les prix soient maintenus d'une manière assez stationnaire, vu l'inflation et la hausse des prix. Et mon initiative s'inscrit dans une vision évolutive, pardon, visant à atténuer les distorsions du marché. Elle s'aligne également sur les enjeux actuels tout en offrant des avantages tangibles et en favorisant une résilience économique accrue. Ad t-id-sfehmeɣ acu i d-tenna Massa Lina Lamari, tenna-k d akken tesbedd-d yiwet akkenni n tɣenɣert tumḍint, une plateforme numérique, akkaki i d-tesbedd Massa Lina Lamari, ay yeǧǧen akkaki imsaɣen ad d-aɣen yakk igumma d izegza, d ifarasen n tkerza, neɣ les produits agricoles, s ssuma neɣ s wazal rxisen, akken daɣen ay sɛun akkaki taɣara neɣ une qualité igerrzen. D acu akka yawin d aseqsi wis sin, a wi yufan, Massa Lina Lamari ad tefhem amek i d-yella usnegmu n usenfar-agi, ma tzemreḍ ad t-id-tiniḍ s tefransist, Madame Lamari, comment s'est déroulé le développement du projet ? Alors, monsieur At Ali Qassi, ça a été un processus itératif, un effort permanent qui était aligné sur une vision stratégique tout en identifiant les besoins de clients, en intégrant ainsi des fonctionnalités telles que la gestion de stock, le suivi des livraisons, parallèlement au développement technique où j'ai intégré des mécanismes de test rigoureux afin de garantir un approvisionnement régulier et fiable. En résumé, ça a été un un processus, en résumé, le développement a été mené avec rigueur, répondant pleinement aux exigences ainsi aux attentes des clients. Akka, akka, akka i d-tessefhem. Donc, Lina Lamari tessefhem-d amek i d-yella usnugmu neɣ développement-ines. Wacu akka yawin s aseqsi i d-iteddun, akken neẓra yal asenfar deffir-s llan iɛewwiqen, ttinin iɛewwiqen, u yufan ad nẓer d acu-ten iɛewwiqen-agi d-tmager Massa Lina Lamari. Quelles sont les contraintes que vous avez rencontrées lors de l'élaboration et développement et même l'exécution de votre projet? Alors, monsieur At Ɛli Uqasi, le projet a fait face à plusieurs contraintes. D'abord, je tiens à indiquer que mon dossier a été introduit au sein des mécanismes de financement en Algérie afin que je puisse le mettre en exécution. Mais j'ai pas eu de suite, donc à ce jour, rien ne m'est parvenu. Chose que je peux pas cautionner car je considère que beaucoup d'autres individus sont confrontés à la même contrainte, une contrainte qui nous handicape, voire une atteinte à l'un de nos droits les plus élémentaires et les plus légitimes. Ça porte atteinte à l'un de nos droits les plus élémentaires et les plus légitimes. Et je tiens également à mettre l'accent sur un point d'orgue. J'ai pris attache avec Madame Arhab, qui est la secrétaire générale du ministère de Start-up, l'ASF. Donc, je me suis entretenue avec cette dame-là concernant le projet, qui m'a affirmé que mon projet est louable, mais qui m'a pas donné de suite. Et la question sous-jacente, donc, qui se pose, comment aujourd'hui peut-on bâtir une remontée économique en étant sous un blocus constant, monsieur At Ɛli Uqasi? Et je profite également pour véhiculer un petit message à toute la tutelle pour dire que il est plus que jamais vital aujourd'hui de mettre fin à tous les verrous administratifs, à tous les facteurs qui se conjuguent, ainsi que tous les éléments bloquants qui ne font que fractionner l'économie aujourd'hui pour permettre justement une émergence économique accrue, tangible. Am yal aseggas, tasebtit Tiregwa tettheggi tiwizi n warrazen n tsekla. Arraz ungalan Racid Ɛlic. N tullisin Belɛid At Ɛli. N yilmeẓyen Ṭawes Ɛemruc. N tsekla n tmeddurt Furulu. N tsuqqilt Muḥya. Tiregwa d iseggasen n usebɣes. D attekki deg uneɣmu aseklan. D asmuddes akked tiddukliwin iqbayliyen. Tzemrem ad tɛiwnem s tallelt e-transfer ɣer tiregwa.info@gmail.com akked ɣer ucuddu n GoFundMe. Atan ihi, Massa Lina Lamari tebɣa ad tessiweḍ tiɣri i tneɣleft n start-up i wakken ad kksen iɛewwiqen akka ideblanen, les contraintes bureaucratiques, ay yeǧǧen akka ilmeẓyen yecban Lina Lamari ad ddun deg isenfaren-nsen, ad d-yawin tadrimt ay yesselḥun tadamsa n tmurt. Ancaki ay yeǧǧen ad testeqsiḍ s iniɣ di taggara, wi yufan ad d-tiniḍ akka s lehdur kan wezzilen, d acu-ten yiswiyen n usenfar-inem, neɣ quels sont les objectifs du projet? Alors d'abord, les objectifs sont multiples, monsieur At Ɛli Uqasi. D'abord, l'accès à des produits frais et de qualité tout en soutenant les producteurs locaux. En deuxième lieu, il y a l'élimination de toute la chaîne agricole, y compris les mandataires, les grossistes, les revendeurs, qui provoquent cette inflation. Et en troisième lieu, il y a la réduction d'écart qui se conjugue entre l'offre et la demande en minimisant le gaspillage alimentaire et surtout la livraison qui sera beaucoup plus flexible et fluide, monsieur At Ɛli Uqasi. Et pour finir, ma dernière question, aseqsi aneggaru, Massa Lamari, quelle démarche prévoyez-vous après l'exécution du projet? Alors, on procédera à une évaluation, pardon, approfondie du projet afin de déterminer dans quelle mesure les objectifs ont été atteints, afin d'apporter également des ajustements au projet afin d'améliorer son impact, son efficacité et sa rentabilité. Il y a aussi la planification de d'autres extensions et de réplication dans d'autres contextes. et en tenant compte, bien sûr, de nouveaux objectifs et de priorités organisationnelles. En somme, ça consiste à capitaliser sur les acquis, à planifier les actions futures pour garantir la durabilité et la valeur ajoutée du projet dans le temps. D acu-agi ara ɣ-issiwḍen ar imeslayen-nneɣ, awal-im aneggaru, Massa Lina Lamariwa, ifen ad d-tiniḍ d acu-t yizen i tzemreḍ akka ad tceggɛeḍ i wigad i d-yettwalin akka tura. Donc, quel est le message que vous voudriez bien envoyer à nos téléspectateurs, Madame Lina Lamari? Alors d'abord, je souhaiterais véhiculer un petit message aux opérateurs économiques qui souhaiteront se lancer dans des projets similaires. S'il y a quelqu'un d'entre eux qui souhaitera encore une fois se lancer dans des initiatives ou dans des concepts similaires, tenez-moi informée. En outre, je voudrais véhiculer un message à toute personne qui passe par un lot de galères. Je voudrais dire, ne perdez pas votre temps. Ne pensez pas à l'échec, ni à la perte, car la grosse perte, c'est le temps perdu sans rien faire. Et voilà, parce qu'il y a le facteur temps qui est très crucial. C'est comme ça qu'on mesure la réussite. L'horloge tourne et celui ou celle qui souhaite la réussite ne peut que l'avoir. Et merci à vous encore une fois, Monsieur At Ali Ouqassi. Vous le savez, j'ai beaucoup d'admiration pour votre personne. Merci, encore merci. Merci beaucoup de mettre en lumière et de mettre, voilà, de mettre en avant de si belles initiatives et de donner l'opportunité à des gens de démontrer ce qu'ils veulent réaliser. Merci. Tanemmirt, d wagi i d iswi-nneɣ a Massa Lina Lamari, nekkni nettak tabɣest i yilemẓiyen-nneɣ i d-yettawin amaynut di yal aḥric n tudert, ama d tussna, tatiknulujit, tadamsa, yecban asenfar-agi n Figma n Massa Lamari, tesɛa yiwen n usnas neɣ une application i tzemrem akken ad tzedmem neɣ téléchargem akken ad teẓrem yakk ifarasen akkaki i yettilin neɣ les produits n tkerza, ifarasen, les produits agricoles, i tzemrem ahat ad wen-d-yawin yakk ssumat i tebɣam igerrzen di leswaq neɣ di lmarci n tmurt. Akka kan i d-nusa ar taggara n tedwilt-agi i d-isemlalen nekk d Massa Lamari tikkelt nniḍen deg wass-a asegreɣlan n tlawin, i s ad nemlil d udmawen nniḍen d isental nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.